naupang kai shwaina bu bung somli le parukna in thada thatlo na te mangai na dik tak chunuam chen tir hi anilo mangai ne hi naupang thinlung khohar cha bi ania ma se mani fate andu du ti tir thei khopa nu le pa shwai tu mangai na chu an thatna atana thok tu mangai na ani thei lawang isu an mangai na atanga chua khongai na chuan nu le pa chu remsha taka an thune na a man tir thei ba ka rang taka thuoi turin an fa te chu an phut thei pha ang naupang te le nu le pa te thinlung chu phwar khom atul hle a ti chuan chung kwa angin fin na te za om na te ngil nei na te do thei na te le mangai na te luan na mun an lo ni ang thazal lutuk na hian fa pasual asiam naupang ten pathian an ngai saklo na chan chu an zalem thin lutuk hiani an du than na le an rilu thek na lam te chu ngai na thiam an ni zela fa pasual tam takswal na chan chu in chunga in kha da lutuk na wangte anu le paten pathian thu an oilo wangte ani an rilu le tum chunun phung het le dik pitek ve mai lo le nget tak main a chom nun hi ni ro se khonge na le rilu nge na te hi en tun tlak nun du om le danglam ve mai lo ne na ken ko tur anni thazal na sat po ule in en kol a harsa nu le pa te u in chung kwa chu naupang te nuam ti zong in siam ro ma se hetia ka ti hian an du om tir tur ka ti na anilo an du an om na sat po le an en kol an harsa a mi zinga an omin omdan tok an thiam talo thina ni an du ang om tirin phal chuan an nung changthiang hlimna le du om na te chu a chuai thuai meyang thu oi dan zirtir ula in thu nei na kha an za turani ti muchiang ro se hei hi atir lam chuan sheom an ti deuh mai the ma se na kin zela an la hlim pha em jok don ani naupang adu du ti tir le kalswal tir hi sual ani chu wangin naupang chu thunun na hnuaya kun tir tur naupang te chu an du anga an than chuan an ma ni chaukha emo en binga ngai tu a ti hlim tur anin tia an du zong le du thanne te chu du tok nga tir zel tura anin da mai ani nu chuan fa chu adu du om tira acha kapiang ati tirin thu a oi lo poin a poisalo turem ni love chutianga ati ngat chuan a in chunga setana chuan hne na puanza ra phlak zat chu arun za tuai don ti na ni chu no pangchuan ama chau a ado theilo awangin ado pui vesela thanem ngai taka pathian dilte ramhuai thlemna hnarte afa pomlai se tan in chu saktir mi alo te hi nu na tho tur chuani no pangdu adu tu khilung oilo na le lul na ani chung ko then khata chuan no pangdu zong chu dan ani adu apia ngan pia adu lo zong apiang an du lo ve mai ani hetia anda alal hian no pangchu hlimjok doni nan shia ma se heng ti hian atilu lula lomna tak anei tir chuang lova vuina turanga belting mai ani nom chen na chuan chupa ngai le hrisel tui ti na te mol takle thataka hun man chak na te ti bobok nom sak lutuk na chuan chu no pangnung chang chu tun le chatuana tan ati der thong bik em ani in musidna elishan azil haudan sot tak mai chu no pang nuar chu andu apiang pek mai tur ti hi adiklo elisa chu arong bol tan tir khan mithel khono pang hawin an lo chainom na ngot maya pazai dam tak chu anina a pathian tharau chuan an chelo turin atir lui tlat mai mi pui chuan wana eliza lon thu kha an lo shetoa ma se chu thil thleng ur sun zet mai chu fiam thu tho nan an mang zunia elisa chuan naupangin emo puitlingin emo ko na thiang hlima don chu an nui zat mai tur anilo ti alan tir ta ni eliza angkhan wana chove se atan athazo kang ti anlo shil chu lalpa mingin an chia alo ani kha achai tu te chunga ro rel na rap thlak tak mai lo thleng kha pathian ti ani hemin hu hian elisha chuan arong bol na a harsat na atok ngai telo kumsom nga chung khan bethel khwa chu alu chuak fawa khoshang sanga tlo kwal na sa hle bok
chu tianga azin chhuah chang ta chuan mihring sual tak tak le thalai eu tak tak te omna te apal tlang fo poka ma se tu man an chainom na ngai to lova chungnung berazol nei ani na chu an ngai nep ngam to lo ani an nor chiam wangin tlom su ro rel na nia chuan nu le pati hian an fate inti nom sakdan thalo tak awang hian in soifia tur an la nei nge yang tam tak chuan an fate huai bak thlem banna olsam berania wang ringotin thil omlo pui an ngena piang chu an pezel mai ni no pang chuan ril rudik tak puchunga hnial atokanga chu topna ani ang ti te zirtir tur ani bok mi thu soi main in fate thu soi oi ngot chu nu le pa te chuan an fate swal na chu thil ho mai maya an ngai tur ani lo thian tha then khatin in fate swal na an soin indigna ti chia a le ami mal taka do anga in ngai su no pang le thalai te omdan hian khotlang nun a khoya no pang swal pakhatin no pang dang tam tak a hruai swal the ani in fate chu ring tu upazok te thu soi aya an thil soi oi zok zel tura in ngai tir phal su ka fate thu soi hi ring tu dang te thu soi ain ka ring zok in ti thuka in fate in ti chiat theina na sa a omlo mi ti der ching taka in chua mayang no pang duat swal omdan andu a no pang omti thatlo za hi chipchia taka soifia zo mai thei ani lo no pan laya ngai sak an hlo awangin then khat chuan kong an bowa chungmi te chu mihring nun dik tak an ton chho hnuwa an in hri chuaka ma se tam tak chu an no pan lai le an tle rol chhuwa chho lai khan mihring nun hi khingbai takan hriat awangin chatua na tan an bole chin no pangdua chwal chuan adam chung dai phurit aphur reng mai ani fiana akal tlanga thlemna ato chang tele lung oilo na amu chang te hian adu thlanna thunun lo le kai hruai that lo ang chuan akal vel mai thin thoi tura zirtir tha dong lo no pang chuan thilti thut mangmi zeder thong tak mai aneyang mi ti thunnuaya omdan thiam lovin an thunnuaya mi da antuma no panlaya thunun lo le zirtir lo kal swal zel chu nutling patling anni hnuwa an thil ro chun chu alo ni tam mai ani mihring ru her to chuan thil dik le dik lo a hre thiam tak to thin lo